Co-fondateur du Monde Moderne, entrepreneur dans le secteur des médias, Alexis Poulain a travaillé pour des ONG, des entreprises et des institutions publiques. Co-fondateur du Monde Moderne, entrepreneur dans le secteur des médias, Alexis Poulain a travaillé pour des ONG, des entreprises et des institutions publiques. Alexis est un expert en affaires européennes et travaille entre Paris et Bruxelles. Alexis est un expert en affaires européennes et travaille entre Paris et Bruxelles. Il est régulièrement invité sur Arte TV, France 24 TV, France Info, Euronews et RFC Radio. Il est régulièrement invité sur Arte TV, France 24 TV, France Info, Euronews et RFC Radio. La censure de RT France est un précédent qui devrait inquiéter tous les journalistes, car l'État, secondé par la Commission européenne, se lance dorénavant dans une logique de labellisation des médias et de censure qui n'a aucune limite. La censure de RT France est un précédent qui devrait inquiéter tous les journalistes, car l'État, secondé par la Commission européenne, se lance dorénavant dans une logique de labellisation des médias et de censure qui n'a aucune limite.